Good morning, dear students. In today's class, as I taught you yesterday, the basic concepts of probability and their terminology, and about the coin, dice and play cards. यो तीनटैको बारेमा मैले धेरै कुराहरू तपाईहरुलाई बताइसकेकै छु र फर्मुलाहरू पनि मैले तपाईहरुलाई use गर्ने way I had taught. Now today we will enter in the exercise. Okay, see here I written one question. From the set of cards numbered from 1 to 30. Okay, there are the some sets of cards which are numbered from 1 to 30. A card is drawn at random. Okay, one card is drawn, okay, from that numbered card. Then find the probability of getting a card exactly, okay, see here, exactly divisible by 5 or 7. मतलब कार्डहरुको समूह बनाइएको छ। त्यहाँ 1 देखि 1 to 30 सम्मको नम्बर्ड कार्डहरुको समूह बनाएर अनि त्यो नम्बर्ड कार्डको ग्रुपबाट तपाईले एउटा कार्ड थुत्न लगाइयो भने अब त्यहाँबाट 5 अथवा 7, ओके, 5 और 7, बट 5 और 7 ले एक्ज्याक्टली डिभिजिबल हुने कार्ड पर्ने प्रोबेबिलिटी कति छ त? त्यहाँनिर क्वेशन यो बुझ्नुस् है। भने अब टोटल त्यहाँ टोटल कार्ड कतिवटा भयो त? 1 देखि लिएर 30 सम्म, भने टोटल 30 वटा कार्ड्स भयो। टोटल पोसिबल आउटकम्स एनएस ले डिनोट गरेर 30 लेखिदिनुस्। ठीक छ। यदि बाइ द वे क्वेशनमा तपाईलाई 2 देखि 30 भनेको भए है, क्वेशनमा 2 देखि 30 भनेको भए एनएस तपाईको 30 हुन्थ्यो त? हुन्थेन। त्यहाँ 2 देखि 30 भनेपछि तपाईले 1 त्यहाँ छैन त। 1 छैन भने 1 लाई हटाएर बाकी 2 देखि काउन्ट गर्ने भने टोटल त्यहाँनिर के हुन्थ्यो? 29 हुन्थ्यो। त्यस्तै 5 देखि भनेको भए 5 देखि 30 भनेको भए त कति हुन्छ त? 25 भन्नुहुन्छ हो। त्यो तपाईले रङ भन्नुहुन्छ यदि 25 भन्नुहुन्छ भने, किनभने 5 देखि लिएर हो त 1 2 3 4 छैन, 4 वटा छैन। यदि कुनै बच्चाले 5 देखि 30 भनेको 30 वटा 5 घटाए भने 25 यसरी दिमाग लगाउनुहुन्छ भने पक्कै पनि त्यहाँ गलत गर्नुभयो है। 25 भनेर टोटल आउटकम्स नसोच्ने। 5 to 30 भनेको त्यहाँ 1 छैन, 2 छैन, 3 छैन, 4 छैन, 4 वटा छैन। त्यही भएर 30 वटा 4 वटा घटाउने अनि यसरी, मतलब तपाईले 30 वटा यदि 5 घटाएर 25 लेख्नुहुन्छ भने +1 गरेर 26 भनेर यसरी जानु होला है। हैन भने तपाई मिस्टेक गर्न सक्नुहुन्छ त्यहाँनिर। त्यही भएर अब हेर्नुस् यहाँ टोटल पोसिबल आउटकम्स यो क्वेशन को लागि 1 to 30 is given, therefore total NAS is 30. Now you have to find the number of numbered card, okay, numbered card divisible, exactly divisible by 5, NAS 6 वटा। मैले यहाँ 6 लेखे छु। अब कसरी भयो 6 त? you know the table of 5, yes, 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15, yes, 5 4 जा 20, 5 5 जा 25 and 5 6 जा 30, yes। त 5 10 15 20 25 30 यति वटा कार्ड 1 देखि 30 को बीचमा पर्छ जुन एक्ज्याक्टली 5 ले डिभिजिबल हुन्छ। therefore if you suppose the n, yes, set the number of a if you suppose then NA equals to 6, 1 2 3 4 5 6, okay। Similarly write the number of numbered card exactly divisible by 7. So exactly divisible by 7, then now count, yes, table of 7, 7 2 ja 14, yes, 3 ja 21, 7 4 ja 28, yes, this। Now 7 5 जा पढ्नुहुन्छ भने 35 भइदिन्छ। त्यो 1 देखि 30 को बीचमा पर्दैन। त्यही भएर यो हेर्नुस् त 4 वटा भयो कि भएन? भने नम्बर अफ नम्बर्ड कार्ड एक्ज्याक्टली डिभिजिबल बाइ 7 4 भयो, 4, ओके, यु राइट। अब नाउ कुनै पनि क्वेशन, इफ इन द क्वेशन देयर आस्क्ड or, okay,
एन्ड आस्क देन मैले हिजै भनिसकेछु एन्ड आउँदाखेरि मल्टिप्लिकेसन गर्ने हो प्रोबेबिलिटी अफ ए एन्ड बी देन वी फाइन्ड द प्रोबेबिलिटी अफ ए एन्ड प्रोबेबिलिटी अफ बी वी डू द मल्टिप्लिकेसन बट इफ ए और बी आस्क्ड हियर 5 or 7 at that time you have to check whether it is mutually exclusive or non mutually exclusive mutually exclusive हो कि non exclusive मतलब दुईटैमा हेर्नुस् त कमन छ कुनै मतलब यस्तो कार्ड त्यहाँ छ जुन 5 ले पनि डिभाइड हुने र 7 ले पनि डिभाइड हुने हो त छैन भने यो म्युचुअली एक्सक्लुसिभ रहेछ देयरफोर अब यहाँ कमन लेख्न परेन इंटरसेक्शन लेख्न परेन दुवै सेटमा इंटरसेक्शन भएन देयरफोर नाउ प्रोबेबिलिटी अफ गेटिङ अ कार्ड एक्ज्याक्टली डिभिजिबल बाई 5 or 7 means P, A or B use the symbol equals to what and then after we have P, A or B equals to probability of A plus probability of B and NA by NS यहाँ हिजो विद्यार्थी भाइहरुहरू I am very really I am sorry that हिजोको क्लासमा मैले PA PB भनिरहेको थिएँ त्यसरी भन्ने होइन त्यसको लागि म सरी माग्छु तपाईहरुबाट प्रोबेबिलिटी अफ A पढ्दाखेरि यसरी पढ्नु होला प्रोबेबिलिटी अफ A प्रोबेबिलिटी अफ B अनि यो प्रोबेबिलिटी अफ A को फर्मुला युज गर्नुहुन्छ भने नम्बर अफ A बाइ नम्बर अफ S यस टोटल जसको प्रोबेबिलिटी निकाल्न छ त्यसको नम्बर जहिले पनि न्युमिनेटरमा राख्ने र टोटललाई डिनोमिनेटरमा राख्नु पर्छ है जहिले पनि यो तपाईले एक्जाममा यो पाठ नलेखे यो लाइन नलेखे पनि हुन्छ प्रोबेबिलिटी अफ A मिन्स A को नम्बर टोटल कति छ 6 बाइ यो 30 यसरी लेखिदिदा पनि हुन्छ तर यो लेख्यो भने मिस्टेक हुने चान्स कम हुन्छ त्यही भएर यो लेखेर गर्दा बेटर ओके अनि यसरी 6 by 30 plus 4 by 30 means if you take the LCM 30 and 6 plus 4 yes 10 and 0 will cancel 1 by 3 is the target answer okay we will get तो यो एकदम सिंपल क्वेशन भयो जहाँ यो कस्तो खालको क्वेशन रहेछ त म्युचुअली एक्सक्लुसिभ इभेन्ट्स ओके लेट अस टेक द अनदर एक्जाम्पल write another question a card is drawn at random from the numbered cards from 6 to 20 okay from the cards cards numbered okay cards numbered from 6 to 20 find the probability okay probability that the card is multiple of okay probability that the card is probability of getting card is multiple of suppose 4 or 6 okay this one here now okay in this question a card is drawn yes at random from the cards numbered from 6 to 20 okay here from 6 to 20 okay card numbered and find the probability that the card is multiple of 4 or 6 okay 4 or 6 okay multiple of 4 or 6 then for the solution okay total possible outcomes at first find okay what how many now can you tell yes 6 to 20 कतिवटा टोटल पोसिबल आउटकम्स हुन्छ ल भन्नु त अब फ्रम 6 to 20 15 हो एकदम राइट 15 भन्नु भयो राइट भन्नु भयो किनभने 1 देखि 5 5 वटा छैन तपाईले 5 वटा रिमुभ गर्दिनु भयो 20 वटा अनि तपाईले 15 भन्नु भयो एकदम राइट भन्नु भयो भने यहाँ अब
total possible outcomes, you can write here, okay, NS equals to 15. Now can you tell me number of, okay, cards, okay, number of cards, numbered cards, okay, number of numbered cards that is multiple of 4. Yes, multiple of 4. If you suppose NA, then tell me from 6 to 20 which card are multiple of 4. Tell me ल भन्नु त कुन कुन हुन सक्छ टेबल. नाउ ओके, मल्टिपल means yes, you 4 1 जा 4, 4 will there not, because 6 to 20 भनेछ. then you write here what, 4 2 जा 8, 8 4 3 जा 12, 4 4 जा 16, 4 5 जा 20. these 4, yes, these are the multiple of 4, okay na. so you can write here 4. similarly write the number of numbered card, okay, numbered cards that is what, multiple of 6. multiple of 6, you suppose the NB, then what, tell me multiple of 6 के हुन सक्छ ल भन्नु त कुन कुन हुन सक्छ. 6, yes, 12 18, yes, this much. अघि 4 को कति कति थियो ल भन्नु, 8 12 16 अनि 20 हो. यो 4 को मल्टिपल, यो चाहिँ 6 को मल्टिपल, फ्रम 6 to 20 को बीचमा भने. अब ल भन्नु यो दुईटैमा अब इज देयर एनी कमन कार्ड, यस 12, एकदम राइट भन्नुभयो 12. यो 12 एउटा के भयो त, हेर्नुस् त दुईटैमा कमन छ. मतलब यो 12 भनेको यस्तो नम्बर हो जुन 6 को मल्टिपल पनि हो र 4 को मल्टिपल पनि हो. दुवैको मल्टिपल भएपछि यो के भयो त, एउटा चाहिँ इन्टरसेक्सन भइदियो. NA इन्टरसेक्सन B इक्वल्स टु वाट, यहाँ अघि कतिवटा छ, 2 3 टा हो, यहाँ 3 टा हामी लेखेछौं नि. अनि यो एउटा के भयो, यहाँ कमन भयो. हेर्नुस् यति कुरा छुट्याउने मेन यो बेसिक कुरा यही हो. हेर्नुस् जुन विद्यार्थीले यो छुट्याउन सक्यो त्यसले प्रब्लम मजाले सल्भ गर्न सक्छ है. टोटल पोसिबल आउटकम्स, इफ यू, यस, फ्रम 6 to 20, then you subtract the 6 from 20 and add 1. if you do in this way, यसरी सर्टकट तरिकाले जानु हैन. यहाँ 5 सम्म छैन भने 5 वटा यहाँबाट घटाइदिएर 15 थाहा भइहाल्यो. numbered card, yes, that card which are the multiple of 4, if you find, then you, yes, write the table of 4, but it must be between 6 to, yes, from 6 to 20, yes, it should be, yes, in this way you write here 4. and now number of numbered card that is multiple of 6, then 1 2 3 card are there, and one card 12 which is written 12 लेखिएको कार्ड भनेको त्यो दुवैको के हो त मल्टिपल भएपछि that is the intersection, yes, number of A intersection B, both, yes, both with number card that is multiple of both 4 and 6 here, right, okay, cards that is multiple of both, okay, 4 and 6, okay, in this way you write here, okay, if you write the language. Then now this question is now which type, yes, it is mutually exclusive or non-exclusive, mutually non-exclusive, yes. Therefore what you write here, probability, yes, यहाँ पुगेन ठाउँ यही लेखौँ है. हुन्छ, यो मेटिहालौँ, सबैले लेखिसक्नु भयो होला पक्कै पनि. probability getting card multiple of 4 or 6 means P, A or B equals to what, okay.
Now we have what we have? P, A or B. A or B equals to probability of A or B equals to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. Now probability of A, if you find number of A by number of yes, number of B by number of yes, and number of A intersection B upon number of yes, total. Okay, favorable outcomes upon total possible outcomes. Okay, always, because we are finding the probability of event A, then number of yes, favorable outcomes of A by total possible outcomes. Probability of B means favorable outcomes of B by total possible outcomes, and probability of A intersection B means common one. Probability we have to subtract. Okay, means theorem of total probability. Yesterday I taught. Okay, yesterday. Okay, in class. So theorem of total probability, we say this conclusion we say A or B means union. Okay, A union B. If you in a set, if you find the union at that time from set A and B, if yes, overlapping from A and B, if you add, it means this part you are adding twice while adding the A and B. Therefore we subtract once this one. Yes, therefore we are using here minus. Okay, in that way the set, chapter and probability you can compare. Okay, because here is the application of set. Okay, in this. Now see, now use the put the value and you will find. Okay, now tell me what is the value of A? Tell. 4 by total 15. What is the value of B? 3. Yes, by 15. And this total value 1 by 15. Yes, very good. 15. Now take the LCM. 4 plus 3 minus 1. Then what you will get? 6 by 15. Yes. Now cut it. Yes, by 3 2 times and 3 5 times. Yes. Is it right? Yes, good. यसरी चाहिँ यो चाहिँ तपाईले निकाल्न सक्नुहुन्छ है. यो क्याल्कुलेसन गर्ने आइडिया यु नो भेरी वेल आई थिंक. त हामीले भर्खर दुईवटा टाइपको गर्यो. one mutually exclusive, one another mutually non exclusive. Now let us see the next example. Okay, okay, if you take one question from dice and coin. Okay, let us do. What is the probability of getting a multiple of 3 on the dice and head on the coin. Okay, head on the coin when a dice is rolled. When a dice is rolled and a coin is tossed. Okay, simultaneously. Simultaneously means ekai patak. Yes. Okay, see this in this question. Yes, what is asking here? See, what is the probability of getting a multiple of 3 on a dice, on the dice? Yes, and head on the coin. हिजो मैले डाइस र क्वाइन को तपाईहरुलाई पुरै मैले देखारे शो गरिसके छु. त्यसकारण यो कतिवटा टोटल पोसिबल आउटकम्स हुन्छ यताउति मैले अब यहाँ भन्नै पर्दैन. धेरै विद्यार्थीहरुलाई थाहा भइसकेकै अवस्था छ. On the dice, yes, on the dice, if you see on the dice there is numbered yes from 1 to 6. Yes, therefore on the dice total possible outcomes. Okay, outcomes you can write NS, then there is a 6. Yes, in a dice 1 2 3 4 5
6 return. Yes, therefore total possible outcomes will be 1 to 6. यति क्लियर भयो. अब a multiple of 3 भने है त how many number are here 1 2 3 4 5 6 मध्ये multiple of 3 कुन होला ल भन्नु त. भर्खरै मैले चाहिँ पढाएँ 3 र 6. भेरी गुड. 3 र 6 यो दुईवटा चाहिँ के रहेछ त नम्बर अफ मल्टिपल अफ 3 हो. मल्टिपल अफ 3 इट मीन्स एनए मान दिनुस् दुईटा. अब ल भन्नु अन डाइस अब भइसक्यो. अब अन क्वाइन मा हेर्नुस्. अब इन द क्वाइन मा के छ टोटल पोसिबल आउटकम्स 2 हो. किनभने हेड र टेल इज देयर. यस यू क्यान राइट 2 एन्ड number of head. Yes, number of head how many head n b if you suppose it then 1. coin मा head र tail हुन्छ. एउटा head हुन्छ एउटा tail हुन्छ. yes in a coin. now here question asks and भनेर question सोधेछ probability of getting. yes and is there. yes not or and it means independent types को यो हो भनेर बुझ्ने. त एन्ड भन्नु चाहिँ अब दुईटैको प्रोबेबिलिटीलाई के गर्ने मल्टिप्लाई गरिदिने. यस गुड भेरी गुड. धेरै बुझिसक्नु भएको छ. अब प्रोबेबिलिटी अफ गेटिङ मल्टिपल अफ 3 अन डाइस एन्ड हेड अन क्वाइन. मतलब P A and B is equals to what. हेर्नुस् क्वेशन गर्दाखेरि हेर्नुस् यसलाई अब मैले यहाँ तपाईहरुलाई NS यो भयो. यसलाई मैले धेरै समय लगाएर किन गराइरहेको छु भने यो फुल कसरी लेख्नु पर्छ भनेर मैले त्यस कारणले यो पुरै लेखेर कम्प्लिट एक्जाममा विद्यार्थी भाइबहरुहरु पुरै तपाईहरु हैन एकदम यसरी कम्प्लिटली लेखेपछि बल्ल तपाईलाई चेक गर्ने टिचरले 2 मा 2 फुल मार्क्स चाहियो भने हैन भने नम्बर त्यहाँ डिक्रिज हुन्छ है. त P probability of getting multiple of 3 on dice and head on the coin P A and B equals to what. अब यति कुरा छुट्याइसकेपछि त अब त मज्जाले तपाईले के भन्छन् you can solve it. okay, now we have yes what we had learned yesterday is P A and B equals to ल भन्नुस् त के हुन्छ P A yes probability of A into probability of B. yes it means number of A favorable outcomes of A by total possible outcomes, favorable outcomes of B by total possible outcomes. then favorable outcomes A means is this number of multiple of 3 2 by 6 into and number of head 1 by 2. yes because in a coin 1 by 2. yes now may I rub this. yes you लेखिसक्नु भएछ नि हैन ल. now 2 to s cancel then 1 by 6. this is the answer. okay, in this way we can find the probability of independent event also. बुझ्नु भयो independent event को probability also we can find very easily. yes now let us take one example of we can say 2 dice when rolled. okay, 2 dice then what. okay, one question right. when 2 dice are rolled. okay, are rolled simultaneously. okay, find the probability of getting
ओके प्रोबेबिलिटी अफ है थुप्रै क्वेशन्स मैले यहाँ बनाइदिन्छु तपाईहरुको लागि अफ गेटिङ A number getting 6 as a product. Okay, first one. Number B, getting sum less than or equals to 3. Okay, getting sum less than and equals to 10. Okay, getting a doublet. Okay, doublet. Yes. Number 5, getting sum of eight. This questions. Okay, यो question तपाईहरुलाई मैले यहाँ राख्दिए है यो question हेर्नुस् in this way. When two dice are rolled simultaneously, okay, find the probability getting 6 as a product. Okay, as a product there when in a two dice whatever was हिजो मैले तपाईहरुलाई sample space two dice, yes, when rolled. Okay, two dice, in one dice there are total possible outcomes 6. If two dice then 6 squared. Okay, it means 6 into 6. Okay, okay, two dice means 6 into 6. There will be 36 total possible outcomes. Okay, 36. Understood? Now how it sample space you have to write, then 1 2 3 4 5 6 right here. Okay, 1 2 6 1 2 3 4 5 6. Okay, right here, and then after here also write. Okay, 1 2 3 4 5 6. Now see, okay, do multiplication गरे जस्तै है 1 1 maybe 1 2, yes, 1 3 1 4 1 5 1 6 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 3 1 3 2 3 3 3 6 3 5 3 3 4 3 5 3 6. Yes, 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6. Yes, 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 and 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 and 6 6. Yes, these are the total possible outcomes. It means दुईवटा डाइस लिएर तपाईले त्यसलाई रोल गर्नुहुन्छ जब त तपाईले त्यहाँ पक्कै हुन सक्छ पहिलो डाइसमा 1 दोस्रोमा पनि 1, पहिलोमा 1 दोस्रोमा 2, पहिलोमा 1 फेरि 3 अर्कोमा, त्यसरी पहिलोमा 2 कि त यसरी चाहिँ यो 36 वटा यसको के हुन्छ त टाइप्सको यो पोसिबल आउटकम्स हुन्छ यति प्रकारको है. अब फाइन्ड द प्रोबेबिलिटी अफ गेटिङ सेम नम्बर्ड, सेम एउटै नम्बर पर्ने हिजो मैले बताइसकेको छु यो कुरा. सेम भनेको यो के हो 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 भनिदिएपछि तपाईले सेम पर्नु भनेको 1 2 3 4 5 6 वटा प्रकारको फेभरेबल आउटकम्स छ भने 6/36 गरेर हिजो एक्जाम्पल दिए. सम त्यसरी त त्यस्तै गेटिङ 6 एज अ प्रोडक्ट कुन कुनमा हेर्नुस् त्यसलाई मल्टिप्लाई गरे भने 6 हुन्छ त. यस, त कुन कुनमा हुन सक्छ ल भन्नु यहाँ हेर्नुस् त कुन कुनमा. एउटा 1 6 यसलाई मल्टिप्लाई गरे भने 6 नै हुन्छ. यस, एनदर सी 2 3 यसलाई हेर्नुस्. यस, 2 3 लाई पनि हामीले मल्टिप्लाई गरे भने 6 एज अ प्रोडक्ट विल कम अर नट. एनदर 3 2, सी इफ वी मल्टिप्लाई दिस 2, एउटा डाइसमा 3 आयो अर्को डाइसमा 2 आयो, अब त्यो दुईटैको प्रोडक्ट गरे भने 6 हुन्छ कि नै. एउटा डाइसमा 1 अर्को डाइसमा 6 आयो त्यो पनि भयो, एउटा डाइसमा 6 अर्को डाइसमा 1 त्यो पनि भयो, हो कि हैन. त्यस्तै
यति चाहिँ तपाईको अरुलाई हेर्नुस् त अरु कुनै त्यस्तो छ आउटकम्स यहाँ मध्ये जसको प्रोडक्ट चाहिँ मल्टिप्लाई गर्यो भने 6 हुन्छ छ हेर्नुस् त छैन यति 4 वटा चाहिँ मतलब 6 को प्रोडक्ट भन्ने बित्तिकै 6 को मल्टिपल निकाल्नुस् एन्ड 6 मल्टिपल 1 6 जा 6 6 1 जा 6 2 3 जा 6 3 2 जा 6 ओके बुझ्नु भयो एकदम क्लियर भयो नि त यो 4 वटा के रहेछ त त्यो यो क्वेशन गर्नलाई ए नम्बर को है त यू क्यान डू इट यस भेरी इजिली यस यू क्यान राइट हियर यस म यहाँ सर्ट फर्ममा अब लेख्दिए है अब ल्याङ्ग्वेज आफै बनाउनु होला है त नम्बर अफ एस टोटल एस 36 and number of product of 6 I suppose here n yes a then it is 4 then probability of getting a equals to number of a by number of s then 4 by 36 then what will be answer tell me if you multiply that 4 9 ja yes 36 yes 1 by 9 yes is it right la यसरी नै अब यो बाँकी बी सी डी ई तपाईहरु घरमा गर्नु होला बसेर सक्नुहुन्छ नि मजाले हेर्नुस् गेटिङ सम लेस देन अर इज इक्वल्स टु 3 भनिराछ मतलब कहाँनिरको त्यो सम जस्तै 1 1 जोड्दा 2 भयो 3 हुन्छ हुँदैन 1 2 जोड्यो भने 3 भयो हेर्नुस् त यो लिने एउटा त्यस्तै यो दुईटै जोडेर 3 हुन्छ हुँदैन र 3 भन्दा कम हुन्छ हुँदैन बढी हुन्छ यो चाहिँ पर्छ फेरि यो कम हुन्छ 1 1 जोडे 2 भयो लेस देन हेर्नु न लेस देन भनेछ ओके देन यू क्यान काउन्ट दिस वन अल्सो अकॉर्डिङ टु दिस सम लेस देन 3 यस त यसरी कुन कुन को सम लेस देन 3 छ और 3 पनि काउन्ट इट एन्ड यू क्यान फाइन्ड इजिली ओके सक्नुहुन्छ नि ल यो लेख्नु भयो र एउटा अझै क्वेशन म होमवर्क दिन्छु तपाईहरुलाई रिलेटेड टु द कार्ड ओके आई विल गिभ यो त लेखिसक्नु होला सबैले यस अब हाम्रो समय एकदम सकिसकेछ मैले एकदम छोटो एउटा अझै क्वेशन होमवर्क दिएर अनि तपाईहरुलाई छोड्दिन्छु है सपोज अ cubical dice is thrown 2 times okay 2 times find the probability that the outcomes is 5 in first time and an odd number in second time ओके यसरी चाहिँ अब को क्लास मेरो सकिसकेको छ थ्यांक्स टु अल डियर स्टुडेन्ट्स